Cześć, jesteśmy na targach Chwak, centrum wystawienniczym Tak w Nadarzynie. Zapraszamy Was na nasze stoisko, na którym prezentujemy premierę. Ten oto kocioł Smart Duo. Jest to kocioł dwupaliwowy na zgazowanie drewna oraz na pelet. Kocioł ten umożliwia nawet 30% oszczędności w zużyciu opału w stosunku do innych konstrukcji znajdujących się na polskim rynku. A pamiętajcie, kocioł kupujemy raz, opał cały czas.